Cɛ gɔaa mi canɛ bakɔ mal dee lar ni wä ci lɔcdɛ tɛth canɛ däman duŋ yɛɛr, cɛ mɛn ŋäc yɛn lar ni bäkɛ lär cum ni kɛ ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. Nɔ. Ɛn walɛ cɛ ben kɛ cäŋ 23 kä pay rɛw ruɔ̱n 2026. Kɛ kɛn lɛr kɔn lan ka nööŋ lɛr cum ni kɛn ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. So nɛy rɛy yɛ gua̱thnikun diaal gua̱th kɔn da̱ŋ diɔ̱k nɛy ri ku participate kä social media. Kɛɛl kɛ nɛy lan ka käm ni rɛ nhiam la gua̱n kɔn kɛn man kɔn pal kɛ nɛy rin te kä gua̱a̱k ko̱o̱r. Ɛn ɔ tin tɛɛr ko̱o̱r. So nɛy rɛy yɛ ki jiök yɛ biakä mal. Can ruac mɛ ruac bä lat canɛ liŋ. Ki canɛ lat kɛ lat la kɔn a lat kɛ jɛn gua̱n. So mi ji̱ ram niw a ram la bä kä bä kuɛn do bä kuɛn ɛ rɛ jam ko ŋa jɛ time kuɛ. Kä nɛy ti ŋuan thilɛ kɛ ti gua̱th ti naath ti thil network mi gɔaa. Ɛn ɛ walɛ kɛ jɛn cäŋ 23 mɛ pay rɛw. So go̱o̱r ɣöö bä te ti bä nyɔk lɛt kɔn bä kä kɛn tin wän thilɛ mi la niw thi̱n kɛn tin wän kua lat tɔ. But ku niw la ɣöö tëëkɛ ti kulɛ wee tuɔɔk. Nɔ but cumɛ jɛn kɛɛl ɔ. Tëëkɛ ka dhar ɔ tëë ka̱m raar go̱o̱r ɣöö bä ruac thi̱n walɛ. Kath nhiam ɛn bä ruac kɛ kui̱ gua̱n tɛɛr. La gua̱n tɛɛr di ŋi̱i̱c di. Nɔnɔ. So bä ruac kɛ jɛ. Bä ruac kɛ gua̱n tɛɛr di ŋi̱i̱c di. Gua̱n tɛɛr mi kui̱ci kɛ gua̱n tɛɛr mi kui̱ci dɔ̱ ram mi dol tɔ ki ram mi te kɛɛl kɛ ji̱ bä mi ci dee guic ni wä dee te kä mɛn jiɛɛk ɛn. Mɛ lat kɛ ji̱ ci ma gua̱n tɛɛr ɛn di̱i̱t ɛn kula gua̱n tɛɛr kɛ la ti kɛ tɛɛr kɛ gua̱n rɛw dɔ̱ di te tɛɛr kɛ raan kä di te ram mi luäk gua̱n tɛɛr ki gua̱n tɛɛr mi te nin kudu bä. Mi thiee kɛ ji̱ mi raan cieŋdun. Ci rɛ kɔn ŋäc kɔn ni wä te kɔn kɛ external threat ki enemy kä te kɔn kɛ internal enemy tin tin rɛydan kɔn wä. But kui̱c kɔn kɛ kä diɛw jɛ nɛy ti ŋuan kä kɔn ŋäc ci kɛn ŋa̱c bä but nɛy ti ŋuan ŋot cɛ wä lɔcdiɛn ni wä gua̱n tɛɛr. Ɛn te rɛy mɔ ŋa. So go̱r wä bɛ nyuɔth wä gua̱n tɛɛr te rɛy mɔ ram mi tëëdi kä ta̱a̱ kä kɔn guic kä social media kä nɛy ti tëëdi nyuɔth dee kɛ ŋa̱c di dee ŋi̱c di symptom ti lät kɛn kɛ. Agenda kɛɛl bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ɣöö gua̱n tɛɛr bä, gua̱n tɛɛr mi, tɛɛr mi bi thuɔ̱k kɛnɛ tɛɛr mi ci bi thuuk. So tin la lat kɛ rɛy tɛɛr bi thuɔ̱k kɛ ŋuuni kä tin dee lat kä tɛɛr mi ŋa̱ckɛ ci bi thuuk kɛ ŋuuni. So bä kɛ nyuɔth yɛ guamɛ banɛ kulɛ ŋa̱c tɛɛr ran kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɛɛr bi thuuk kiɛ cɛ bi thuuk. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn bä ruac ala kath rɛwdɛ bä ruac kɛ kui̱ nɛɛni tin jäl kɛɛl kɛ ji̱ tɛɛr. Ta̱a̱ dee kɔn kɛ lɛl kɛ cäŋ kɛɛl. Mi ci tɛɛr ɔ mi yɛ thuɔ̱k kɛ bikɛ luny kä kɔn. So ŋut banɛ guic kɛ kui̱diɛn. So nɔmɔ bä thiec yɛ yɔk kä bä tɛm bä lat ala carä. Mi wä kɔn wä gua̱n tɛɛr. Ala gua̱n tɛɛr canɛ ŋa̱c. Ja̱ŋ thilɛ mi cɛ päl. Ce̱tkɛ example ni jiɛk jɔɔc rɛy lɔɔkä. Ce̱tkɛ tëë kɔn tëë ci jɔɔc kä Fangak kɛ ko̱r ëë thaar. Mëë ca na näk ca na duɔl piny ci rɛc kua wä lɛ cɔk kä cuŋ na wi̱i̱diɛn kä social media. The same to mɛn ci tuɔk rɛy lɔɔkä. So very sad. Pan ci ruac nɛy tëë pan ca nyuɔth ɛn dɔ̱ kä nɛy tëë lat kɛ ca näk kä Fangak. Kɛ wut i̱ cɔal i̱ Tito, nɛ Tito Biɛl Wi̱i̱. But cɛ kɛn gul ka nɛy ti ca näk rɛy lɔɔkä. Ala nɛy ti ca näk rɛy lɔɔkä ca näk kɛ näk mi jiääk. Kä mɛ näk kɛ ɛlɔ̱ŋ lia̱a̱diɛn bëë kä nɛy tin internal enemy. Ala ji̱ tɛɛr tin te kɛɛp ɛ kɔn. Kɛ näk naath. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ri̱wdiɛn naath kɛ ɣöö cikɛ duɔth ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ bakɛ lɔ päl ɛ kumɛ kɛ ɣöö ca confuse ni jäl kɛl ɛ kumɛ, cɛ cap go̱r go̱o̱r ni nɛy te diɛn mɛc ram mi nyuur baaŋ mi thil ko̱r ɛ go̱o̱r a nyuur dhɔɔrɛ. So thim ba dɛlɛ. Ci nɛy tɔ̱ lɔ te raan kɛ mi thiɛk thiɛk mi cɛ dee luaŋ ɣa̱c. Cikɛ yo̱o̱ duɔth dho̱rä kiɛn kɛ guic kɛn ɛ dɔ̱ thuɔ̱k mɛ ca lar ɛ gaat nuɔɔrä kiɛn. Inɔ cikɛ duɔth. Ci mɛn duɔth kɛn dɔŋ kɛ kɛn gaat tiɛn tin dhɔɔl kɔn. Mɛ cikɛ duɔth i̱ duɔl lɔ tuɔɔk ca mɛn ca lɔ ka̱n kɛn diec ni ci kɛn kɛ ka̱p piny. La ciɛ ka̱p piny ba tua̱a̱c ba kulɛ näk. Ci na thuɔɔk tɔ̱ɔ̱c ni nɛy ti ŋuan. Mi nyuuth nɔmɔ ci nhök tɔ̱ɔ̱c kä bat yum ta̱a̱ kɛ go̱o̱r kɛn tɛr mi ci bi thuuk. Lat kɛn kɔn jiɛk kɛ ŋa̱c jɛ tɛran kɛ kɛ cɛ bi thuuk. Näk dɔŋ ti dit, näk gan tiɛni. So nɔmɔ ɛ tɛr ni jɛn mi ci bi thuk, ci kui̱ kumä kä. La kui̱ kumä kä, kumä ku la go̱r ni kɛn citizen tin ko̱o̱t mɛn tëër kɛ kumä kɛn ram mi lo̱k kumä. Kumä ni da̱r rɔ la kɛn tɛr in kɛn caap. Mi ci ram mak dee ni joc bi caap bä kä bä gɔaa bä rial kä bä joc nyuɔr. Bä lat kä ti gɔw ko̱o̱t thim go̱r kä nɛy ti kuɔl go̱r ko̱o̱t go̱r kɛ ni citizen. Ba duɔr kulɛ jɛ puɔ̱nydiɛn kumä. So kumä näk na, cäŋ ku kɔn ŋuɔ lat kɔn ɛ kumä. So ci kumä kä gua̱n tɛɛr mɔ mi jäl kɛn kumä kɛɛl ram mi lät ni ti ci bi thuk lɔc nath ɛ tɛr mi ci bi thuk ɛn mɔ. Mɛn dɔ̱diɛn nyoth ɛ tɛr mi ci bi thuk ɣöö kɛ ŋäc kɛn ɛ tɛr mi ci bi thuk cikɛ ben cikɛ mathur ɛ kɔn ɛ lat humanitarian rɛy lɔɔkä ci kɛn kɛ däk ɛn diaal. Kɛn mathur kɛn kɛ däk, mun däk kɛn mathur kɛ jɛ mɔ. Kɛn bä kɛ la citizen kä lar kɛn ɛ kɔn go̱o̱r nɛy ni ɣöö mi ca rebel mi ca juɔc cɛ thil. Ba development ba lat. Kä lät kɛn ku kɛn lɛ destroy ni tin ca lat kä development ce̱tkɛ nyiŋ mathur, mathur ni dee kulɛ bɛ rep ni kä ci kɛn kɛ destroy kɛn kɛ yar. Dee kɛ math thin bä gua̱a̱n tɛɛr kɛn ko̱r. Cɛ mɛn ci ku li̱w kɛ rɛw. Kä li̱w kɛ buɔth ji̱ wec. So ŋu bikɛ bi lan destruction kɛ cɔŋ ca joc tɔ̱tɔ̱ bikɛ lɔ duɔth gua̱a̱ ba lɔ lat kɛ kämɔ bɛ lɔ bɛc. Ɛ tɛr mi ci bi thuk. Yar kɛ tin ca jek da̱a̱k ɛmɛ kuak. Kä jɛn ɛ lar wä lunyɛ mi wä kɔn wä thil mi pal kɛ yam man pɛlɛk. Jɛn kual ben däk ɛmɛ mathur mɔ ca raan dee lar thil ram dee pal nakä kɛn diaal ca ɣɔk jek dee kɛ näk bä mi ca wä dɔŋ ɛmɛth. So nɔmɔ ɛ nyuuth tɛɛr mi ci bi thuk. Guamɛ te kɔn kɛ ji̱ tɛɛr te rɛydan. Thuk kɔn kɛ la ga̱a̱c cikɛ ji̱ tɛɛr te la nuɔɔrä. Ala ji̱ tɛɛr a tɔ̱ ala an ka guic kɔl a kui̱ ni nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ji̱n mi tëë cäŋ mi raandu li̱w kɛ jɛ la ti pɛr raandu kiɛ ti na kuny kɛ dɛ gua kuny kɛ. Mi ci raan ben kä ben ben ja pɛlɛ ɛn lat kɛ mama cu par inɔ ber can ŋak nɔmɛ can ŋak ŋak nɔmɛ. Ram wä mi ŋak kɛ ŋak nɔm gua liɛth wa mi guic jɛn raan bet can tekɛ debate. So ram mɔ a gua̱n tɛɛr tɛɛ lɔcdɛ kɛ mɛ kɛ ŋak nɔm la lat kɛ wi̱i̱n there is enough time. Bia kul debate kä mi nyun nyun mi lɛl yɛ raan. So ram mɔ tëë against ram mi li̱w nhɔk jɛ ram mɔ li̱w. Ram wä mi lɛ ni ɣöö dee lɛ lan ti simple thing ti ca dee lat kɛn ta̱a̱ mi ti na ji̱ri kä ti na gua̱a̱ liɛth ram mɔ ti na jɛ gua̱a̱n wä ci wat mi gua̱a̱ nhɔk ram ci li̱w nhɔk wä ram mɔ li̱w ki nhɔk wä ci raan li̱w. Ala gua̱n tɛɛr. Duŋni ɣöö ku la gua̱n tɛɛr mi kui̱ci kɛ ɣöö bɛ nyuur kɛ ji̱ kɛɛl ni gua̱a̱ pɛɛr kɛ bat lät ni nyiŋä ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ. Mi ci raan ben gua̱a̱ pɛɛr kä bɛ na ben jiök bɛ na ben kueth. Kä wa mi puɔ̱ny raan bɛ ben kueth ji̱ ram iran li̱w bɛ ben gaak kɛ ji̱ bɛl ji̱ kä gaak kɛ ji̱ gua̱a̱ pɛɛr kä. Kä wa mi puɔ̱ny raan so ram mɔ bä nhɔk ɣöö ci raan li̱w kɛ ɣöö mi ci raan li̱w thil mi dee bɛl thil mi la bɛl kɛ. Cäŋ tëë mi jiɛɛk mi la̱t la na tëë la ɣöö te tension na tëë kä ɣöö ci raan li̱w. Tin diaal la̱t kɛ kɛn diaal ba kɛ ignore. But mi tëë ram wä mi bɛl na guamɔ bɛl nɛy tin ci raandiɛn ku li̱w kuethä kɛ. Kiɛ wee mi la̱t kɛ ruaacni jiɛk so ram mɔ a gua̱n tɛɛr. Mi tëë ram mi wä kɛ mi dɔl na la bua mi lat kɛ ɣöö ciɛ ɣöö dɔ̱ dee wee ci raan li̱w dhɔr ŋak dee wee ta̱a̱ kɛ celebration mi latdä wee mi ku celebrate kä na gua̱a̱ liɛth. Wee mi duni cäŋ dɔl ni tök so ram mɔ nhɔk ram mi ci li̱w. Ŋäc kɔn ni ɣöö rɔɔdan tɛm mi tëë ram mi ci li̱w ɛn tɛm mi nhɔk kɔn liaadɛ dee kɔn celebrate ni ji̱ social media wan lɔcdan tëë. Ɛ jɛn the same to nɛy tin te rɛydan tin nhɔk ɣöö dee ja̱a̱ŋ dee kɛ naan näk so lät kɛn symptom nɛ te cien tɔ̱tɔ̱. Nɛy tɔ̱ gɛ guic kɛ social media. Ala ta̱a̱ man ci kɛn ŋa̱c kɛ jɛ ci kɔn ku ti ji̱ ri kä mi di̱i̱t bikɛ di ben ni ti ci thiek riɛk mɔ bi kɛn kɛ nööŋ. Ti nyuɔ̱t nyuɔ̱ɔ̱n ti thil luɔ̱ɔ̱n wä mi lät kɛn i̱ nyiŋkiɛn nyiŋ tɛth kä lɔaac ɛ tɔ̱ wä naak mi tëë tha̱a̱ŋ nath wä mi guic lia̱a̱ diɛɛk ɛ li̱w ɛ naath. So kɛn ɛ tɔ̱ kɛ enemy. Bi raan lɛ nyɔk guic bä kɛ ta̱a̱ mi ci Nuäär tëë riɛk bɛ bä raar dɔ̱ bä raar dɔ̱ musician kiɛ ŋu bɛ bä raar bɛ tuar bɛ tuar ɛ ka̱m raar bi nɛn tɛɛ lɔcdɛ lɔ̱ŋ mɛn ca Nuäär näk. Inɔ ala kuoth lät ɛ celebration. Kuoth ɛ lat dɔ̱ cɛ dee ŋuɔk thi̱n lat ni ɣöö ca nɛy tɔ̱ näk bat bɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi lɛt ɛ la wee mi lat ni nyiŋ ti kɔ̱ŋ ŋa̱rä. Ji̱ social media ɣä kɛn ta̱a̱ mɛn ci cɛ liŋ ci Nuäär cikɛ tɛɛ gua̱a̱ cikɛ riɛk jiɛk thi̱n kɛ kum. Kɛn ta̱a̱ wä kɔn ti thi̱n ti kuak experience kä social media guic la na guic guic kɛn ta̱a̱ kɛ riɛk ji̱ tuɔɔk kɛ ruɔ̱n waal ɣä. So ram mɔ a gua̱n tɛɛr Nuäärä, a Nuäär mi gua̱n tɛɛr Nuäärä. Tëë nɛy ti wä mi bɛl na nɛy tin kulɛ lät bum kä ɣöö dee nuäärä dee kɛ ka̱m raar ji̱i̱ri kɛ wä kɛ mi kuäth kɛn kɛ. La ɛ pa̱a̱t ɛmɔ jiäk ci na rɛl tin kuäth kɛn na. Yɔ mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca nuäärä ca moc kɛ riɛk bɛ bä raar bɛ kueth. La wëë mi kueth ɛn na kä wä na mi te na pɛr kɛ ri kɛn mɛn ci tuɔɔk. So ram mɔ the same ɛ enemy. Ɛ gua̱n tɛr. Ɛ gua̱n tɛr mi te rɛydan mi la raandan. Kɛ raan nɛy ti ti kɛn nɛy tɔ̱ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ ji̱ tɛr te rɛydan. Ala nɛy kɔn kɛ nuɔɔrä, but rɛydiɛn gua̱a̱ mi ci nuɔɔrä cikɛ wä ja̱a̱ni. Ala nɛy tɔ̱ dee kɛ jek tekɛ different classes. So nɛy tin tha̱a̱ŋdiɛn kɛ kuay ja̱a̱ni. Ti dɔ̱ bä gua̱n dɔ̱ ran mëëdan ci mëë lan a lät yɛ bee ro̱l ja̱a̱ni in thɔ̱ŋ. So köö nɔnɔ ram mɔ thilɛ nhök wec la ram la wec in nhɔk ram la diɛl wec. Mi yiëth ka̱rä kɛ wec mɔ köö bɛ ŋa̱c in wä mi wec wä dak thilɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ bɛ wä thi̱n kä cɛ bi lɛ nhɔk. Ɛn wec ci kar kɛ diaal ci kɛ survive wi̱c cɛ dee lɛ go̱r wä dee lɛ wiaa ram raan mi diɛw dee wä yiɛn ram mi dɔ̱diɛn. Bɛ nhɔk ɛn wä dee wec dee exist ci ta̱yɛ te gua̱n dɔ̱ŋ kɛ thi̱n. Kɛ wä köö proud of it. So ram mi ja̱ŋ mi bä thar a gua̱a̱r diɛn thilɛ mi la nhɔk ɛlɔ̱ŋ dee wec kä nɛy tɔ̱ ka thil rɛydan te kɛn yiɛr wecdan. Kä la ya bä kɛ ja̱ŋ kɛɛl bi wec ben dak kɛ ŋäc kɛn ɛ ciɛ wecdiɛn go̱o̱r kɛn ɛ loc kɛ gua̱a̱r ɛ bä gua̱ndɔɔŋni kiɛn thi̱n. Thaar nath, dɔɔ wut mi kuɛn nyi jäŋ kä kiɛ ciek mi ci rɔ lɛ jek, ja̱ŋ mi ci kuɛn. So bɛ tekɛ ɣöö kuɔ cɔwdɛ mɛ ci cɛ jek ɔ kiɛ lɔm ni nɔmɔ bɛ defend. Kɛn ta̱a̱ mɔ. Mi ram mi kui̱ ŋɔak cɛ mi correct ni ɛmɛ lɛ diɛn ɛmɔ jiɛk bɛ defend. Kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö tekɛ kä relationship, marriage relationship. So bɛ lia̱a̱ bɛ bay kä ɣöö ca kuɛn ram mi ja̱ŋ. Tha̱a̱ŋ nath kɛ nɛy ti ya moc yio̱w cɛ mɛn ŋäc kɔn. Tin lɔc ran tëë kä mi̱eth. So nɛy ti mi̱eth mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ca ɛ thuɔ̱k. Mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ca i̱ moc kɛ kuän mi rɔ̱ŋ. Ca kɔn lar mëëdan jɛ lap mëë la nɛy ŋa̱r la gaat tiɛɛn la nɛy ti nɛy kä Damazin guayɛ ti dee jɛ lap thi̱n. Mëë ku kɔn yiëth kɛ jɛ kɛ kɛn ni kä 2000, a ben kä 2005. Ti nɛy kä Damazin piith nɛy thi̱n la dhol tiɛɛn. La dee jɛ ŋiɛc mëëdan. Bi nɛy ben kɛt ku nɛy la kɛt gua̱n nɛy ŋa̱r thi̱n cal la buk a diw thalga, cal la mak a diw thalga. Wa cäŋ muɔɔr yɔt ni mac, cäŋ guur yɔt ni mac. Ɛnɔ ŋiɛc kɛ naan nɔ jalap. Kä cɛ lar ɛ cäŋ jalap yɔt ni mac. Ku lɛ ŋiɛc ni Junubin nɔ kɛ ɣöö bikɛ nɛy kiɛn te dɔɔr bi kɛn kulɛ wä nak. A jɛn the same ram mi cɛ nɔ mi ca moc kɛ yio̱w ba jiɔ cäŋ muɔɔr nakä, cäŋ guur nakä, a jɛn kulɛ te mak nɛy ti jäl lɔ ti gaat nuɔr ɛ jäl tɔ. Rɛy dee kɛ ku kɛn wec nuɔr dakä näk kɛ na näk kɛ nuɔr kɛɛl kɛ jaak. Ca jiɔ cäŋ muɔɔr jek ɔ i̱ ŋuɔ̱t kä kumɛ, cäŋ muɔɔr jek ɔ näkä, cäŋ guur jek ɔ näkä. So cɛ cu wi̱i̱diɛn ɛn ɣöö thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛ nɛy ti cɛk ŋi̱thdiɛn go̱o̱r kɛn kuan ɛ cam kɛn. Kä nɛy tɔ̱ ka thi̱n. Other classes kɛ nɛy ti bi raan nyuur la ɣöö lar jɛ bi bɛ lat. Duɔɔr bi raan la pɛr gat duɔɔr ŋu la lat kä social media la lɛr ciɛ te thil ciɛ cɛ liŋ kä liŋ jɛ ni kɛ ji̱th kä guiɛ kɛ waŋdɛ ti diaal lat. Duɔɔr ŋuan ku yɛn a lat ŋak gar duŋ ŋa̱t kä nɛmɛ tëë diɛɛn ha ha ha. Kɛn ma lɛlɛ duɔɔr la na guiɛ ŋuamɛ la dɔl ji̱. So ram mɔ gua̱n tɛɛr. Köö riɛk nuäär nɛmɛ thil ram thil nuäär lɛl kui̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi cak a mɛ mi̱eŋ tin ci liŋ. Mi gui̱i̱r raan kä social media la nɛnɛ bɛ ŋa̱c ci nɛmɛ tuɔɔk gua̱a̱mɛ nɛ köö ŋi̱i̱c nuäär tin guic kä social media tin jäl. Mɛ mi̱eŋ mi liŋ. Cɔr liŋ liŋ kɛ i̱ nakä na wi̱i̱n ti thil ram dee lɛ kui̱ köö te kɔn run wäl jɔk waal thin a ko̱r. Kɛ jaak nakä naan run. So thil ram kui̱cɛ gat mi duŋ ti̱i̱t mi kä ruac ni ŋa̱c kɛ ɛn ta̱a̱m tɛɛk. Ɛn ŋa̱c ɛmɛ gaat tin ci ruac ŋɔak ŋa̱c ɛn ɣöö na ji̱i̱r kä nuɔ̱ɔ̱rɛ ka thi̱n nakä kɛ jaak. Kä tëë nɛy ti ram a dal mi nyuur kä ŋa̱t dee a nyuur ni kä cafeteria an bä liŋ ti diaal kä tëë ni kɛ telephone gui̱cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ liw kä ben ilɛ ben thil ya. Duɔ̱ɔ̱r kan ma la lɛ ji̱ rɛ yuay duɔ̱ɔ̱r tëë diɛn duɔ̱ɔ̱r ŋu lɛ yɛn a la dɔn la dɔl jɛ. Ram mɔ gua̱n tɛɛr nhɔk ɣöö nakä na tëë mi tekɛ jɛ kɛɛl tëë relationship kɛn ram mi nɛ kɛ ram mi näk na. So kɛn ɛ tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ banɛ ka identify rɛy community kä. Kä mi canɛ kɛ kɔ identify canɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tekɛ ji̱ tɛɛr. Ba kɛ lɛl di. So mɛn nhiam ɣöö mi ci raan jɛ kɛ ji̱ ram mi nuɔɔr puc mi gat nuɔɔr mi diɛl mi ŋäc ji̱ thilɛ gua̱a̱ bo̱o̱th thi̱n cäŋ bɛ rɔ nuɔɔr da̱k ɔ bi dun cua ɣöö ci remain la homeless. Mi ci jek ram mi cɛ nɔmɔ. Ci bi moc kɛ comment. Ci bi moc kɛ like. Mi tëëk mi ci nath mi go̱o̱r ɣöö lueek jɛ kɛ yök ɣöö bɛ i̱ kulɛ ŋa̱c i̱ gɔaa ni ɣöö lo̱k mɛn lät i̱. Bi comment bi gɔ̱r. Bi jiök mɛn lät i̱ jiɛk. Bi lar riɛt mi gɔaa di lar. Riɛt in la raan a lar mi raan kɛc. Bi lar. Inɔ. Bɛ ŋa̱c in ɣöö ci lo̱k ji̱ ram mɔ bia cu nan yɛn jɛ. Bia rɔ nan. Mi ram mi kuänh na, mi kuänh na social media bä, the same ba moc kɛ comment ba jiök mɛ lät mɔ duer. Ba kueth bä, kueth mi kueth na jɛ. Ca wä päl. So mi ram mi te ko̱o̱r mi ca jek ba näk. Ko näk ko yɛ na, cɛ na näk, jälɛ kɛɛl kɛn ja̱a̱. Ca wä päl. So ca ram mi cɛ nɔmɔ mi cɛ ben na ben moc kɛ bee kɛ thäk ba lɛ ba ben thäk bɛ lo̱ bɛ ben nyuur ku nath. Ciɛ dɔ̱ dee nyuɔ̱ɔ̱r ca bi nyuɔ̱ɔ̱r. Ko nɛɛk ni mi näk mi bɛ la bɛ näk ni kɔn. So banɛ nyuur de banɛ lo̱k cäŋ gatdan banɛ reject. Mi jɛn bee kɛ fault ti bee ji̱ nath kɛn bee cɛŋ kɛl bee ci kɛ wä thuk thɔɔk näk nath ca ku tuk in thɔŋ. Ku lɛ ben ji̱ nath ca bi nyuɔ̱ɔ̱r rɛy nuɔɔrä. Tɔ̱tɔ̱ mi canɛ kɛ lat nɔnɔ. Jɛn bɛ kulɛ jɔɔc a ban tɛɛr köö tɛɛr ŋuɔt kɛ ci tɛɛr ja̱a̱n nɛmɛ kɛ rɔ. Ti kɔn kɛ tɛɛr ti ŋuan ti kɔn nɛy ti ŋuan ti ci rɔ jiɛc köö ba nuɔɔrä ba dhil bath. Ba tëë diaal i̱ buɔ̱m i̱ tɛɛ kä mëëdan ba reduce ba woc. Ɛ la kɔn tämɛ mi ji̱ ram la educated mi la kuɛn kɛ history. So kɔn canɛ ce̱tkɛ Germany kä Europe mi Germany mi rɔɔdɛ jɛ la cɛ buɔ̱m cua göl Europe kɛɛliw. Ɛ jɛn ta̱a̱n ci te kɔn tämɛ kɔn kä Africa tämɛ thil ni gua̱a̱r il na dee nɛ diaal ben ko̱o̱r dee kɔn ben göl kɛ lat thuk kɛn buɔ̱m mi dan i̱ lat kɛ history lo̱k jɛ juɔ̱ɔ̱r ŋuan. Ci te a ja̱a̱ŋ kä ro̱o̱diɛn jɛn kulɛ tekɛ ja̱a̱ŋ kɛ baŋɔ. Nɛ kɛn kɔn gua̱a̱ bɛɛr kɛ na kɛɛl ti jur kɛn kɛ kä ca jur yɛn na ca lo̱k. Bɛ na ko ti yɔw thin bɛ na ko ba buɔ̱m ba bin woc ba history nɔ ni ca lat mi wal ba bin yar. Cɛ bi te thin. Kä ni ti cɛ tɔtɔ kɛ ni ti go̱o̱rɛ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ala ji̱ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ji̱ ram pɛl gɔaa ni ɣöö mɛn bi ŋa̱c kɛ nhiam bi your enemy bi ŋa̱c. Bi gua̱n tɛɛr bi ŋa̱c. La cäŋ ni kɛn ti diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ram ɛ gua̱n tɛɛr mi ci kɛn bi nyuaak ɛ mɛ bi ro̱l guur. Ɛnɔ tëë gua̱n tɛɛr mɛn dee cam ni ji̱ la kuän kɛ gua̱n tɛɛr mɛn lo̱k ni ɣöö dee yɛn te gua̱a̱k kɛɛl. So ji̱n kä ley duaar ŋäc kɛn ji̱ tɛɛr kɛn ŋäc ley la daw bɛ ŋa̱c ley mɛn ɛ gua̱n tɛɛr mi ciɛ nɛn bɛ rɔɔd bar mi thilɛ luaŋ. Kɛn tëë luaŋ mi ɛ nɛn bikɛ nyieny bɛ rɔɔd yal bɛ nyieny kɛ jɛ. The same to raan, raan kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋäc ɛ gua̱n tɛɛr bɛ identify internal enemy. Kɛ ram ɛ gua̱n tɛɛr mɛ bɛ raar ɛn mɛn guɛl thokdiɛn. Inɔ. Mi ji̱ ram mi nyuur yɛn gua̱n tɛɛr kui̱ gua̱n tɛɛr. So ti̱i̱ kɛ riɛk. Ɛ ji̱n half normal. La ji̱n nuth pɛl kɛ. Kɛn ŋäc gua̱n tɛɛr kɛ dhɔl jaat te ŋuam a thim bɛ lɛl. Ŋuɔt bä ji̱n half normal ko bɛ ilät kä duɔr cɛŋ kɛn cɛ nyuur ŋuam baŋ nyuur. Wëë mi lät mi bɛ lät kä ji̱ mi jiääk. Gɔaa ni ɣöö kac ni nhial bi lo̱k bi jiök wä rɔɔd kudɛ kɛn te ni kɛn jɛn te a thɔr te ŋuam bi rɔ woc kudɛ bi rɔ naan kɛ jɛ. So jɛn bi kulɛ survive. Cu ɣöö tëë dal dal kudu kui̱ dhɔr i̱ a thil mi bɛ lɛl. Jɛ riɛk in di. Good example kɛn nɛy tëë can guic rɛy lɔɔkä wut i̱ cɔal i̱ Mabor Dhɔl. Pä lɔw ni ɛn i̱ duŋ ca cu näk ɛn i̱ dɔ̱ cɛ dee ŋot ri̱i̱r ri̱i̱r in tɛ̈ jɛl dee yu li̱w dɔ̱ dee nɛɛk yu loc rɛy lɔɔkä. Mi ca ŋa̱c a näk cua päl li̱w na a duɔth kɛ gatdan a duɔth in guam bɛ ku lɔ bɛ lɔ te wanɛ wä nhiam. Ɛn tɛ̈ tëëdi. Ci jɛn Mabor Dhɔl ni ci lɔ päl kɛ päl in jiɛɛk in näk ɛmɛ dɔŋ ɛmɛ gaat kuk ɛn i̱ nak rɔ nak ɛ tëë thi̱n mi ram mi lo̱k mɛ ca lat dee thia̱y. Dee ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r ca lɛ ben mat mi dɔ̱diɛn thil ma thurä nak nɛy tëë kɔn i̱ yɛ kulɛ jiö nyuɔrɛ la nɛɛkɛ nyuɔrɛ cua wä kɔr jiay ɣöö. Thil mi ba lɛl yɛ ca na bi näk kɛ näk in jiɛɛk in daan ka̱n tuac kɛ mɛn ba ciek tuac in nɛy diaal ba kulɛ bar. Ɛ tek ni baŋ lɛw. Näk mi jiɛɛk mi ci dee ruec wi̱i̱ na. Kä pal kɛ ni mëëdan ɛ jɛn päl enemy kä enemy mi dhɔl i̱ ɛ dämaari a palä. So thil mi lat ɛn kɛl. Thil mi dee lat dee tek raan mi cɛ lat yɛ kä video in te nhiam. Ɛn yɛɛr ɛmɛ ɛn ta̱mɛ. Ɛ cäŋ ni dämaar ben ɛ raar ji̱ maar kɛ mi cɛ yɔ̱a̱n mac kä cɛ dui̱r. Dee yɔ̱a̱n mac la göön ɛ näk dee cɛn dee yɔ̱a̱n mac mɔc ni i̱ rath kɛ ɣöö cɛn dee lɛ ŋa̱r kɛ jɛ ni ɣöö cɛ mac yɔ̱a̱n mɔ göön ni ɣöö bɛ ɛ näk. Kɛ ɣöö bä survive cɛn bi nhɔk bɛ tëk dee naŋ baaŋ mɛ cɛ lɛ ca rɔ näk ni rɔ bɛ ɛ näk. Mi wayɛ wä lɔ̱ŋ. Enemy ca päl i̱ watdä. Kön ɣöö cɛ jiɛn ca enemy. Sexually, biologically dɔ̱ dämuɔɔr, but in sexualization cɛ jiɛn kä ji̱, cɛ wath. Cɛ ta̱a̱ dee lɛt mi raan wath a lɛt la na cam. Nɔmɔ jɛn dhɔl in mi kä ɛn mɛn no̱o̱ŋ kɔr ikɛ di̱i̱t. Tekɛ ni ji̱ nath. Ko̱r col la ɣä tɔ̱c ni kɛn ɣöö ti la na lɛt na gua wuni ko̱r col mɛ. Mɛ kui̱ yɛn la päl yɛn thiɛŋ wëë tɔ̱ɔ̱c ni ɣä ŋa̱t kä cɛ jiö cɛ pa gak dak kɛ jɛn kɛ diaal jɔk. Wëë la ɣä ni ni ɣä kuäär gäŋ. Ba kɔk nɛ thiɛŋ duni nyuur na kɛl, ba kɔk nɛ cieŋ ca̱a̱ny duni nyuur na kɛl dal tök moc na yio̱w. Ɛn tɛ ci jɛn ci jiɛn wëë yiëth na ni ma thiaŋ ko thiaŋ gua̱a̱r la tɔ̱ɔ̱c thi̱n ko lɛ jiɛn wëë gaat gua̱a̱r nɛn te wëë naŋ dic wëë kɛ näk kä ma thiaŋ kä ko kä wëë diɛɛr. Cɛ kɛl wëë luny jɔk bä bä wä ni kɛ lar bi dun wëë a nyuuth thi̱n liŋ ni wëë luny jɔk a gan ma cɛ gɔaa kä wëë näk ni dämuɔɔr. Iɛ nuaar. I̱ yɔn ci ko̱r ben bɛ jiɛn bɛ raan mɛn cɛ rial kɛ näk rɛy nuɔr bɛ näk bɛ luny ji̱ bɛ nyuur ku nam nyɔk kä pay raan näk cɛ ŋi̱i̱ kɛn gua̱n tɛɛr kɛn mi ca thok rɛ liŋ mi yal ja̱ŋ. Gari. Ka nuɔr ban mɛn ban ku lat ɛn ban luäŋ ba ŋu ci kɔn ŋi̱eth thilɛ jɛ kä bi fiscal power bɛ thil. Kɛ guay a ben. So banɛ cu yukni. Ala nɛy ti thilɛ kɛ use kä kɔn. Ni kä bɛl mi ciathɛ kɛ. Ti ŋa̱t pɛt kiɛn kɔn la ka yakɛ kɛ thil ca cam. Thilɛ kɛ use, kɛ useless. Ba kɛ woc ba yak. Ba lɔ go̱r pany bɛl in gɔw tin dee lɛ la kuay kä dee cam la kuän. Ba thil diɛn kiɛn ba yak mi ca kɛ pɛt. Mi gua̱a̱th te tɔ̱ɔ̱ŋ ba yak kɛ thilɛ kɛ use. Ɛŋu gaŋ kɔn nɛy ti jiäk ti thindiɛn kukɛ ti ji̱dan ku kɛn kɔl ril kä thil mi bi kɛn lät kɔn näk kɛn kɔn. Ɛŋu nhök kä mi te kɔn kɔp cien te kä ɣöö dee näk ɛŋu ca näk kɔn lɔ duɔth ɛŋ ban lɔ kuɛ kɛ population mi wee mi näk population dɔ̱diɛn ŋuɛ̈ni population mi tɔt mi bi rɔɔdɛ gaŋ. Kä nɛy ti ŋuan wee mi ruäk rɔ kä rɔ näk kɛ rɔ kä rɔ kɛ thok gua̱n tɛɛr. Kä nɛy tɔ̱ nyieth kɔn. Wut i̱ ca Lol Gatkuɔth ja dɔl kɔn gua̱a̱ mi̱i̱ni kɔn Gaa-jaak. La duunda thia̱a̱c ɛ täämɛn kun a rɔ näk kärɔ kä Mathiaŋ kɛnɛ ji̱ Maiwut. Cɛ Maiwut kulɛ kuɔth kɛ ji̱ Mathiaŋ kua kun a rɔ ruäk näk na rɔ kam tɔ̱ bi na kulɛ ba̱ny tɛɛri. Ciɛŋ kɛl ciɛŋ a i̱ South Sudan dak i̱ kumɛ diɛn dhia̱a̱c ca baŋ ci ben kumɛ lɛ thuɔ̱k. Bɛ rɔ yɛ bar. Bendɛ mi wëë ben kä Ethiopia cɛ bi nyuur bä ji̱ duni ciëŋ ja̱a̱n bɛ rɛ̈n i̱ piny bi dunda wä bäŋ ka gua̱a̱n cɛ ciëŋ lat thi̱n bikɛ yio̱k nyuur dhɔr piny liɛw in ba̱r in gua̱ndɔɔŋdiɛn bikɛ yio̱k nyuur la bɛr. Bɛ wä luɔ̱ɔ̱cni wi̱cdɛ nyɔk bɛ nɛy ni tekä kä ŋa̱t kä Gambɛl bɛ rɛw mat kɛn bɛr kɛ ŋäc ca̱a̱p nuɔ̱ɔ̱rä bɛ bɛr bɛ lät ca̱a̱p tin ba nuɔ̱ɔ̱rä lat jiɛɛkä. Bɛ la dɔŋ thi̱n nɔ lɛl nɛy ni tekä Gambɛl lɛl kɛ bɛ näk. Kɛn tämɛ ben te nyuur ni New Land la dun tɔ̱ɔ̱cni ta̱a̱r ba kɔŋ ni jɛ a nuɔ̱ɔ̱rä kä wëë mi näk a na. The same to nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci jɛn Makal Kuɔl ni jäl däk rɛy lɔɔk kɛnɛ nɛy ti kɛn gaat bul ti kɔ̱ŋ. Bul nak ti gua̱a̱ mi ca nɛy ti kɛp wut yal ŋa̱t mɛ. Ca la wee kɛp kɛ wut yal ŋa̱t mɛ. Wut general di̱i̱t mɛ. Wut bul nɛ mɛ. Jɛ ni gul na kɛp jɛ na naŋ wa na näk ja̱a̱ŋ. Kä bɛ luny ɛ tɛɛ na ni kɔɔrɛ bä bulɛ kɔɔrɛ. Wëë mi näk ɛ na i̱ ɔ la ram kɛl bɛ nɛɛrɛ bɛ luath bɛ nöŋ ja̱a̱ŋ ba kɛ wä näk bɛ luny ji̱ nath bɛ nyuur. Liŋɛ ni wä tëë mi gɔaa lät ɛ cɛ mëë ku nyal nyam mi ci congratulate gɔaa nyam lo̱k ɛ lo̱k jiɛ ku ji̱ ŋɔak mɛ bɛ li̱w. I̱ cɛ mi gɔaa lat. Raan dee mi gɔaa lat i̱ näk ni na. Na ti naŋ i̱ kuɔn kuɔn kualɛ näk kɛ ci kualɛ cäŋ jɛn cuɛr la ja nak nhiam na. La ja nak kɛ ba nöŋ gua̱n tɛɛr näk. Ɛŋu ca piŋ ni ŋɔak ci dee gɔaa ni wä dee pɛny ni kuak nath cäŋ bi na lɔ duɔth kɛ ŋa̱r i̱ kuak ci mani. Dee mɛn i̱ cuɔ̱ŋ ni wä dee raan naŋ kua raan lɔ wä näk kɛ nɛy ti. Kä ŋuɛn i̱ cɛ kɛ yu näk kɛ jɛn mi ɛ kum. Kum mi ɛ kum dee na yu näk kɛ jɛn kɛ nɛɛkɛ. Ɛŋu lɛr kɛ nöŋ gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr ku la history i̱ mëë dan ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dual i̱ cukɛ na nöŋ ni nhiam dee yɔak bɛ näk. Kä ka nɛɛkɛ nöŋ kɛ kä thim i̱ kɛn lɛl. So ci dɔɔr nɔ. Kä jaath thi̱n ji̱ nath döör mi töök kɛ jɛ liŋ na honorable ci ben ci nɛmɛ tɛn lɛl kɛ ni nak ni ɣɔk gua̱n ci ben thi̱n. Kä wëë mi näk ɛ na kɛn gua̱n tɛɛr kɛ. So kɔn kui̱c kɔn gua̱n tɛɛr. Kä kui̱c kɔn mɛn dee lɛl gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr ɛ kɛ gul ɛ cäŋ ini kiɛ rɔ mi ɛ gul bɛ rɛy nuɔrɛ kɔn jiök gar ɛn kua lɛl mɛ guic ɛn mɔ dee gɔaa. Dee bi liŋ dee na wä guɛl bi na yiëk rɔ dee wa gar köö cɛ rɔ nyuɔth na kua päl a loc wi̱i̱ kɔam. Dɔ̱ cɛ na bi rɔ wä näk cɛ derɛ ŋa̱c. Ca dee näk. Kɛn tɛɛ tuɔɔm na i̱ jɛ näk na wi̱i̱ na ni ciaŋ mi ca jek dee näk. Mi cɛ ben kun nath ɛ ben kä rɔadɛ thil dee na ben jiɔn ɛ ca dee gul nak mɛ guiɛ yɛ mɛ tam. Kömi dee Kiir näk ŋu kual pal nɛɛk mɔ bi kɛn ben ji̱ nam ni rɛy nuɔɔr ni gua̱a̱r dee raan näk thi̱n thil ci raan dee lɛ kä bɛ ben kɛ puɔ̱ny bɛ nyuur kun nath ruac yɛ na. Kä bɛ kɛn bɛ loc jɔw thil mi ci jiääk yɛ jek. So kɔn kui̱ kɔn ji̱ tɛɛra. Nɛy diaal kueth kɔn kä social media ti kueth IO ti ci kɛn kueth IO kueth kɛn nuɔɔra. Kueth IO mɛ la riŋ na kɔɔrɔ mɔ ɛ ɣöö pälɛ na thilɛ ɣaal ti näk. Ɛ jɛn kum mɛn kul te kä ɣöö gaŋ citizen ni diaal mɛ guäth ëë cin kɛp kä Equatoria cia liŋ tëëk dam ci näk mi cap. So jɛn kula riŋ kɛ cap kudɛ mɔ kä ɣöö protection. Ram mɛ go̱o̱r ni puɔ̱ny ca pa̱ny la go̱o̱r ni näk diɛn cäŋ cia IO thil bä bɛ kɛ dhil näk cɛ mɛ can nɛn example yan nɛn rɛy lɔk. Tëë nɛy la bä raar gɔaa bi ben kueth liŋ ni ɣöö gaat ca miɛth yal IO kueth ku nuɔ̱ɔ̱rä la kueth kɛ IO kä kueth ni nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kä nɛy dee lat yɛ. Tha̱a̱ŋ nath kɛ nɛy dee a moc yio̱w. Tha̱a̱ŋ nath kɛ nɛy dee dɔ̱ɔ̱t raan cɔw rɔ mi ja̱ŋ mi ci la lɔmdɛ. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nɛy tin kuaykiɛn mëëdan kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ diɛɛl. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛn cam jiɛc tin mi ci raan kuɛn jek ɛ cäŋ ni gaat kɛ mi ca jiök näk kɛ ba i̱ moc ŋa̱tdɛ dee kɛ näk kɛ lat ɛ wä kɛ na läm na dee kɛ kui̱ kɛ nhök yio̱o̱nɛ. Bi sacrifice bɛ lat ɛ gatdu kiɛ mɔɔr kɛ guur kɛ dämɔɔr nyimɔɔr kɛ family. Kä bi naŋ ni kɛ kui̱ yio̱o̱n wi̱i̱ ja nak ɛ lam naadi. Again, the same to those people. Tin ci mɛk ni yio̱w rɛy tëëk kɛ diet. Kä nɛy ti bikɛ luäŋ ni kɔn banɛ kɛ näk kä banɛ kɛ correct mi ram go̱o̱r correction thilɛ gua̱a̱r dee jek ba correct ba jiök mɛ lɛ ti jiɛk cɛ jiɛk. Ba ŋa̱c i̱ gɔaa ni bɛ ŋa̱c ca lo̱k ni wä diaal bɛ lɛt kɛn ja̱a̱ŋ kɛ kä show dɛ mɛ lɛt ɛmɔ. Ɛnɔ ca bia puaŋ ni wi̱i̱ gɔaa wi̱i̱ gɔaa i̱ te nɛmɛ i̱ te mi luɔp kɛ jɛ mi ɛ panan ba lar ɛ kuäär ba lar. Ba jiök mɛ lɛt i̱ cia gua̱n tɛ̈r nuɔɔrä bi ram bi kɔm mi dual lɛth thi̱n ci bi dual. Kɔn diaal bi kɔn rɛy di kal kä ram mi jiɛɛk mi lɛt mi jiɛɛk mi ɛn ɔ rɛy nuɔɔrä. Kɔn ca confuse kɔn ci kɔn dɔɔr. Raan ci wiaa bɛ naam kueth kɛ IO IO kä kueth ni nuɔɔrä. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ gua̱n tɛ̈r kɛn diaal nɛy tɔ̱ kɛn diaal pɛr mɛ lɛt kɛn diaal mi ji̱n jiäk kɛ la wi̱i̱ detail bikɛ wä jiäk thar yɛn ɛ kɛɛl kɛn diaal mɛ lɛt kɛn ɛ kɛɛl. But ci rok lɛ moc kɛ dup ti ŋuan ram wä cap dɛ wiaa lɛl bɛ ŋi̱thɛ bɛ thal kɛ cap bɛ nuɔɔr lat ɛ jiäk ɛ jɛ. Yɔɔk ku na te wi̱i̱ kɛn guam röl kɔn nɛ kɔn ya näk bɛ pɛl la wä duunda bɛ raar dɔ̱ kɛn rin diir la wä ci lɔcdɛ tɛth duunda enjoy lɛt dɔ̱ bɛ lɛ moc rɔ kɛ mi birthday ki ŋu ŋarɛ. Inɔ kɛ mɛn bɛ lɛ ben la kueth ni na bɛ lɛ pɛl ram kueth ni na wëë mi kueth ni na kä ti na ji̱ri kä. Bum bum ɛnɔ pay na liw. Kɛ mɛn bi lɛ ben la bi lɛ ben. Ɔ ca raan näk nɔ a bia can Bible mɛ debate. Kä na kä dee dun ku la ben can a pal kɛ kui̱ nɛn kɔn ya näk bɛ lɛ ben nööŋ ni debate wa mi ŋak kɛ ŋak nɔm kä na lith. So kä nɛy tɔ̱ kɛn diaal mɛ lät kɛn ɣɛɛ liw kɛ kɛl. Ɛ nɛy ti ŋuan guiɛ kɛ gua̱a̱m mi la an ka dɔl lɔcdɛ kɛ nɛy ti mi cɛ kɛn diaal nɛy ti ŋuan cikɛ thia̱y. Bi raan guic lath ɛ bi yɛl i̱ ɛn raan a i̱ ɣöö ɛ kac. Bia nɛn ala ji̱ run nɛmɛ wetdɛ nhiam mi nɛn ɛ mɛɛth nɛ mi wee kɛn cia i̱ ɣöö te mi luäŋɛ bi nɛy ti ŋuan bikɛ thia̱y bia ga̱a̱c kɛ kɛn gua̱a̱m. Ti la raan a lar ɛ raan a i̱ ɣöö kä bia nɛn bɛ pɛl kɛ pɛl dɔ̱diɛn. Bi kumɛ puath kä ɣöö lät ni nyuth ku rɔ nyuth rɔɔdu mi go̱o̱r ɣöö bi yio̱w lät bɛ rɔɔdu nyuth bɛ rɔ nyuth na. La nɛmɛ mi la na lät yɛ mi nɛmɛ cɛ ŋa̱t go̱r cɛ party ni go̱r. Mɛn guic yɛn mɛ la kɔn wiee IO IO. Cɛ la ɣöö IO ɛ party mi kua support ni party ɛ politic kä ta̱a̱ la na guic kɛ jɛ. IO kua support kɛ te dee mɛc cɛ rɔ jakä ram ci bɛ raar wal la party mi dec jɛ lɛ kɛ kuak ti lɛ rɔŋ ɛmɛ dee waŋ ɣaal ku la lɛp nɛmɛ go̱o̱r ni puɔ̱ny ɣaal ti nuɔɔr pɛc la ben bɛ na näk kɛ näk mi jiɛɛk. Ci mi la kɔn a nɛn ɛn tam mi ci wee jiäk ɛ gua̱a̱th mɛth mi la lätdɛ kä ca kɔn a nɛn ɛ waŋdan kɔn nɛy ti ŋäc ŋɔak. Cɛ lɛn ɛ party ni latkɛ ni ɣöö kɛ nuɔɔr ɛ kɛ nak. Ɛ jɛn latkɛ. So yɛn kä nɛy ti kɛn ji̱ tɛɛr an go̱o̱rɛ jɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ raan mi ti nyuur kɛ individual bi ŋa̱c ɛ gua̱n tɛɛr ɣöö ŋa. Mi ji̱ ram mi lɛt kä public kɛ ɣöö bi nuɔɔr bikɛ survive bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ tɛɛr raan kɛ ŋa̱a̱ni. Kɔn nuɔɔr tin te ni ji̱dan kä ji̱ tɛɛr in jiɛk ɛlɔ̱ŋ cikɛ ja̱a̱ŋ ji̱ tɛɛr in jiɛk tin jak kɔn ja̱ banɛ cuuc kɛ gua̱a̱ bɛɛr kɛ kɛ nuɔɔr tin kula nɛɛ kɔn ti. Kɛ nɛy ti lan kɛ ya jiök kɛ kɛ thia̱k ni ɣöö dee pɛl ja̱ŋ kä guecdä. Mi ca nuɔɔr kɛp kɛn ja̱ŋ kɛɛl gua̱a̱ ko̱r kɛ ɛn general dee nuɔɔr ja̱ cuɔ̱ŋ bar dee näk ni nhiam nath dee ja̱ŋ päl. Mi ca jiök pɛl ram kɛɛl ji̱ diɛn dee pɛl ja̱ŋ cɛ nuɔɔr dee päl. Ɛ yɛ lat mɛn cɛn dee päl nuɔɔr. Mɛ nhiam ɣöö kɛn nuɔɔrä. Ɛ kɛn ku kɔl jay wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ, ɛ cäŋ ram dee kɔl luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ben niɛɛr ɛ tiɛɛr ɛ jɛn tɛɛl ram rɔ jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ruac. Ciɛ dee kɔl luäk kɛ ni̱n tɔt ben niɛɛr. La mɛn gɛy wi̱i̱ nath tëë kä nuɔɔr tin te rɛy kumä kä. Kɛ ɣöö ba bun guic kä nɛy ti näk na tin kut lia̱a̱ support ɛ na nakä te nuɔɔr thi̱n. Wa kar kä na kä mɛ näk kärɔ kärɔ ba kul lɛl di kɛ ɣöö kɛn kärɔ diɛn gul yiëë thɔn do̱r kɛ te thok. Kɛ ɣöö nɛɛkiɛn kɛ ti lat kɛn nɛy lät nɔmɔ lät kɛn mi jiɛɛk lo̱k kɛn kum lo̱k kɛn mal. Kä nɛy ti näk nɛɛkiɛn bä kɛn nɛɛkiɛn. So ba kul luäk di. Kɛ ɣöö ni wen la na bä kä ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ näk nuɔ̱ɔ̱rä tɔ la lat kɛ ni ethnic centralization of power la go̱r kɛ ɣöö ŋa̱t ba käp ɛ do̱r kɛl. Jɛn la bä kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ba wä guic ɛ duer thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö dee raan dee power centralize kä dee do̱r kɔ̱kiɛn thi̱n ku do̱r kɔ̱ŋ näk ɛ duer. Yɔ mi ca ben jek ba gaat kɔn ben jek ba ben jek ni pany gaan kɔn pany ɛ kɛn tekɛ presentation kä ɣöö nɛmɛ kac. Kä ba ben jiäkni bä kɛn tekɛ military operation ti näk nɛy tin kula nɛy kɔn civilian. Bi na ben gak nyɔk ba wee na näk kɛ rɔ ni conflict ni kiɛn te gɔl kɛ bi duɔɔr bi riaw bi raan ram bä a ci kɛc ni gua̱a̱r mɛ bi thin kua juɔr bor kiɛ kua jalap bä bi niɛɛr. Wee bi duɔɔr gui gui dɔ̱diɛn. Kä nɛy ti pen ɣöö luaak kɔn tin gɔl go̱o̱ny gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn kä ɣöö ca ci kɔn duɔɔr bi jek kɛ kɛn gaat kɔn bä kɛn wä gua̱n thi̱n dee raan duɔɔr jek thi̱n mi raan da̱r rɔ rɛy jiɛc ciɛ dee go̱o̱ny gɔaa dee duɔɔr jek bi kɛn wä gɔny. Pany gaan kɔn nuɔɔrä. Gaŋ kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɛ kɛn nɛ kɔn. Mi ku kɔn lɛ päl kɛ gaat kɔn wä kɔn go̱o̱ri ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi lɛt kɔn ɛn kɛl. Kɔn yiëëth kɔn kärɔ̱ run diaal. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi yiëëth kɔn. Ja̱a̱ŋ diaal cikɛ nyuur ci kɛn dee ci kɛn lo̱k köök ci kiir ci thil yio̱w ri kämɛ naath. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ mi go̱o̱r kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ go̱o̱r ɛn kuäni cam. Ja̱ŋ lo̱k ko̱r ɛ jiɛn ɛ guic yɛn ɛmɛ la kɛn a ɣɔn ɛn tɛ̈ bi wee köök i̱ yɔn cɛ wee tiam ni ɛ gua̱a̱t tɔt ni ci kɛn liŋ ca ri̱t ni bi tha̱a̱ŋ nath cu wiee ɛ kɛn ɛ kɛn ko̱r i̱ cop kudiɛn kɛn kua̱r dit ci mëë wiee dho̱o̱l i̱ naŋ kɛ i̱ kuäär ŋuɛ̈ni. Tëëkɛ wut tɔt kä nuɔɔrä wut mi tɔt mi jiaac mi kɛn lia̱a̱n ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ wen dee wiee kɛ wee ɛ ka̱n ni näk ka̱n moc bɔt. Kä cu wiee ni kɛ mer kɛ kui̱ nɛn kɛ ti a näk. Ci kɔn kɛp te ŋa̱t Brigadier General ca ruk guɔ̱r ci kɔn nɛn wiee cɛ ŋi̱ mëë ca ko̱r dee ri̱t ɛ ko̱r dee ri̱t wiee rɔ lo̱ yɛn kua̱r cia wul jiɛn ya na wul ba̱ny dɔɔr kua na lɔ näk ɛ nuɔɔrä. Kä thilɛ mi cikɛ gul jek gul ko̱r ŋot kɛn ni wääk. So thilɛ kɛ ko̱r ni rɔm ko̱r thi̱n tin bom lɔŋ kɛ ko̱r kä jiök ki̱r cu luɛŋ kɛ nuɔɔrä. Tin däk South Sudan nuɔɔrä kɔn. Nɛy tɔ̱ mi ku kɔn la bɛl waŋdan wa guic ni ɣöö tëë ja̱ŋ wa guic kui̱ mi i̱ kɛ te dɛɛr wanɔ. Ŋuɛ̈ni ɣöö canɛ ko̱r päl kɔn nɛy ti guic ɣöö lo̱k kumɛ canɛ ro̱o̱dan woc wanɛ kä border Ethiopia kɛn guäth in thiee kɔn guäth in kɔn. Ɛ kä mi lɔ duɔth in kɛ nɛy nhɔk kumɛ kɛ kumɛ kɛɛl. Köömɛ gɔaa lɔŋ ɣöö can tin wä can kɛ nɛn tëë lɛɛr tëë gar mi ci ruac pan. Ruac kɛ tin ca lat kä pan gak wut ala ruac thar jial liɛ. Cɛ mi gɔaa cɛ lat lɔŋ mi ci lɔcdɛ ni lɔcdɛ ni nɛ tɛth kɛ jɛ mi tɔt mi cɛ lat. Cu gɔaa tɔt wɛr lɔcdɛ lɔŋ jiɛ lɔc jiɛ lɔcdɛ ni ya näk. Köö cɛ lar tëë kɛ bishop mi na cɔl raan luaak Kuɔth cɛ na cɔl bia. Bia ben kap yio̱w. Ci na ben ya na ben näk ca nyiman näk. Wala kua gaat nyiman. Tëë gat mi a ciek ri näk kɛn kɛn in jäl kɛɛl kɛ SSPDF. So tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔath ti la Kuoth ka nööŋ mi ji̱n kun a confuse ram mɛ mi nak raan dee jɛ ɣöö raan duel Kuɔth kuɔlɛ ben kɛ duel Kuɔth par par gulɛ ben ciöl na liaak ca jurɛ jaak. Kɛ jɛn i̱ Kuoth raan Kuɔth i̱ bishop. Kun a lɛ ben ciöl ji̱ rikä. Ci Kuoth duɔɔr yu bɛ lɛ la nɛy dee a näk ca raan dee cu näk ji̱ mi nyiman. Mi bɛ wä ŋot jɛn a kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ köö ca ram mi cia lɔ yio̱w. Kɛn bɛ wä ŋot bä ba guic na i̱ lät in thuɔ̱k nɛy dee i̱ li̱w tɔ̱ dɔɔc ci nɛy dee kɔ̱ŋ bi lɛ ben nyɔk ca ŋa̱c in ta̱mɛ ci gul raan Kuɔth gul a ram nööŋ rɔɔdɛ. Gua̱n tɛɛr mi kulɛ nööŋ rɔ kɛ Kuoth. Kɛ jɛn la na lät yɛ la nɛy diaal la wee ɛn Christian, ɛn Christian. Kɛ Christian raar kä ɣöö path pa̱ny kɛ raar ba rɛydiɛn guam mi yath ɛ cɛ rɛ ni kɛ jiath kui̱n. Ci Kuoth ɛmɛ wä thi̱n ɛmɛ dɔ̱ŋ. Rɔɔth kɛn rɔɔdiɛn kɛ Christian raar ba kɛ kac. Thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛn ɛn kɛ. Nɛy ti tɔt kɛn dee jek tɔn tamɛ la Christianity jek raan pa̱ny lɔcdɛ lät ni Christianity. Tha̱a̱ŋ nath ku play ni interest diɛn through Christianity. La i̱ kɛn lo̱c la business. Jɛn cɛ kɛ bishop. Kui̱c Kuoth duɔ̱ɔ̱r cu lo̱k kɛ lät mi jiɛk kuɔth rɔ lat kɛ nhiam Kuɔth cɛ wät cɛ jɛ rɔ lat jäl kɛn ji̱ tiath ɣä tɔt. Kuoth lia̱a̱ cu ja̱a̱ lia̱a̱ nhiam bi ta̱a̱n dhil te thi̱n mi tekɛ ni kɛɛl mi nyiman. Bɛc de kulɛ jiɛk. Ɛnɔ kɛn ta̱m mi ji̱n jiäk ɛ cɛ ruac thi̱n. Köö cɛ lɔcdɛ cɛ mɛk ni yio̱w ɛ jiɛn kuɔl ɛ go̱r cɛ ruac thi̱n ta̱a̱ bɛ lɛl ja̱a̱ ci Kuoth raan näk ci raan lia̱a̱ ben jiäk can pal ɛ kui̱dɛ thil ŋo̱ jɛn ta̱a̱ la tuɔɔk köö lia̱a̱ mɛ ben cɛ ben kɛ jɛn näk raan. Cɛ raan cɛ nyiman cɛ bɛ luɛl yio̱w. Ka tɔ̱tɔ̱ dee kɔak kɛ lät in dee kɔn lat in dee kɔn guiy tëë mi thuɔ̱k mi lät kɔn. Yio̱w, yio̱w, yio̱w dee nyimuɔɔr mi dap kɛ yɛ kɛɛl, mandun ɛ kɛɛl, gua̱ndun ɛ kɛɛl, mi cia piith kɛɛl, mi di̱t ni jɛn dɔ̱ cɛ i̱ kɔn rɔm. Kɛn kui̱ ni jɛn kä ji̱ kä ci rɔm ca bin kuɛn cɔɔk ɛ cam dee ja nak ɛ puc. I̱ köö bi yio̱w jek. Mi ji̱ ram tëk lɔcdu. Kä cɛ ja nak ɛ ni kɛ ɣöö bɛ yio̱w jek nɛy di kuran ɛ näk ni nyiman ɛ teny kɛn gaatku. Ram kɛl mɛ cɛ gaat kɛ ja nak ca gaat kɛ näk. Kä ja ko̱o̱r ɛ tɛ wa general. Nɛy ti kuran näk ni gaatkɛ kɛn nyiman. Gaat nɛy te wun dee yɛn guiy dee kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn thilɛ kɛ maar kɛ pal tin mat kɛn nuɔɔr. Mɛ ku kɔn ka liip ɔ cikɛ thuɔ̱k lar i̱ can nyuur an yɛn nɛy ti ci li̱w tɔ. Sometime you are marom khaltan ti yɛn kɛ duer. Kɛ ɣöö liip yɛn nɛy ti ley ti ŋäc yɛn ɛ bi na bä näk ci nɛy ti pɛl cikɛ ɣöth kɛn diaal naar bar kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ cikɛ na bä pɛl kɛ nɛy tɔ thil duɔ̱ɔ̱p pɛl kɔn rɔ jɛ kɛ ɛ tɛl mi di̱i̱t nɛy ti ŋäc tɛl i̱ wä ka̱n kɛ näk. Cikɛ gaatkiɛn lɛy cikɛ wä. Ca lɔ ji̱n wun te liip kɔr. Mɛ te ca kul tiath i̱ tiath i̱ liŋ te thuɔ̱ŋ ba bi lat kɛ gaat kɛn ca kul bi näk kɛ näk jiɛɛk. Kä jɛn kui̱ gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr mi kui̱ jɛ cäŋ lɛl jal bä ci li̱w kɛ kui̱ gua̱n bɛ jek thi̱n kui̱ peth. Kä kui̱ cɛ rɛŋ tin yan piny bɛ käp. La jäl ilɛ ram ci li̱w. Raan kɛ li̱w gua̱n ɣöö ti ŋi̱i̱c gua̱n tɛɛr. Kä jɛn ku la nuɛn kɛ ram mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö biɛm kɛ. Kɛ kui̱ cɛ ŋu ben kɛ biɛm kui̱ gua̱th i̱ biɛm rɔ tɔ̱w. Duundan mɛ mi wee kɛn ci kɔn rit piny banɛ kɔn näk ni na cäŋ ci kɔn liŋ raan ruac kɛ telephone na ji̱ nath ba näk ni ji̱ nath ni gua̱c a liŋ thi̱n ruac kɛ telephone ɔ kɛn ni wä dee kɛ. Mi kɛn kɔn lat ni thilɛ mi bi te thi̱n ɛŋ kɛl mi banɛ luaŋ. Mɛ bä ŋa̱a̱ mɛ däk ni kɔn duundan yo̱o̱ la banɛ pal rɔ ba kɔn ku ben yak kiɛ bikɛ pek näk kɛn mɔ ku ben näk. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ tuɔk ni cäŋ tɛr. Banɛ tuɔk ni nɛy ti näk naath ti ji̱ naath. Ti ruac kɛ telephone a wen ni kä ram mi ca wä jek kä operation. Ca kɛp mi ca Kuoth kɔn luäk ca wä joc. So nɔmɔ dee lat yɛ walɛ. Mɛn dɔ̱diɛn. Dee wä kä nɛy ti la Lɔw. Kɛ ji̱ Kɛny kɛ ji̱ Fangak la kɔn ji̱ Upper Nile kiɛ kɔn ji̱ kuec kiɛɛr ti ko̱r ɛn tämɛ mi yɛn guic yɛn ci rɔɔd wuɔl kɔn. Ko̱r kɛ li̱w ɛn tämɛ ca nööŋ kä kɔn. Ca dic kɛ li̱w dic South Sudan jɛn ca nööŋ jɛn bɛ rɛy lɔɔk mɛ bɛn ban everywhere. Jɛn i̱ ben kɛ ma ban yiëth kɛ thiɛm ba kä jiɛn ɣä Pagak mɔ. Bɛn ban la ko̱r bɛ dit. Ko̱r bɛ dit lo̱p mɛ lan a nöp jɛ ni ciaŋ kä cɛn bɛ päl bä cɛn bɛ ŋɔaŋ ko ti nɛy tɔr tamɛ ti liŋ ti bi kɛn kɛ jɛ nɛy ti miäŋ lɔaac tin ci liŋ. Bɛ bɛc. Ala yɛn gaat kɛ jɛn guamɛ kɛ liw ka Upper Nile mɛ yɛn ji̱ Fangak. Gaat muɔc kɛ buni kä wä ni rɔl buny. Ala guath la seven tamɛ ɛ border country mɛ den jɛn bi wut ɛm cual Salva Kiir luɔth kä bɛ wee wä thin bi ji̱ country nɔmɔ bi wä kɛc kä bi UN bɛ wä ŋɛny guam mi cɛ bi cɛ kɛ UN ti ji̱ South Sudan. Kɛ UN ti ji̱ South Sudan ti mi la gɛy kɛ kɛn ji̱ country jɛn authority la duɔr bɛn lät mi jiɛk bɛ na bɛ naŋ jiɛk ŋa̱t kɛ cɛ mi wee na kɛp cɛŋ ni ji̱ UNMISS. Ku wä la naŋ kɔr wee nyieny nɛ kɛn gaat tiɛn. So bɛcɛ kɛ nɔnɔ gaat wuɔcɛ kä kɛn diaal kɛn gaat ala wi̱i̱ mɛ tekɛ thi̱n ɔ ro̱l nuɔɔrä. Rɔm jɛ thi̱n ci rɔm gaat thi̱n kɛ te na thi̱n kɛ ɣɔk. Rɔm ɣöö te kɔn ko̱o̱r kɛ kɛ jɛ rɔm thi̱n ɔ ca mundan moc kɛ ŋa̱t ca ɣɔk pay ca mɛ go̱r kɛ ɣöö dee lat mun mɛ kuan al display ca lat ɣöö te mac thi̱n ci kui̱ gan. Kɛ ɣöö gaat mi ɛ thil mac duac kɛ dee kɛn mɛn jiöŋ kɛ ɣöth wiaa wuɔc rɔɔdun nɛmɛ ca ka̱m jur mɛn. Ɛnɔ dee dun nath ɣöth. A jiɛn kual lat yɛ kɛ ɣöö gaat kɛn diaal. Kööt ɣöö böni wuɔcɛ kɛ kɛn diaal dee dhɔ rɔɔd buny gat kɛn dɔaŋ kɛ ciek kä wä rɔɔd buny kɛn diaal. Ɛn ram mi ci mac dee yɔt disable diaal kä wä rɔɔd buny bi wä te thi̱n. Banɛ ruɔn mi lɔ naŋ ɛn kɔn ji̱ Upper Nile thilɛ gat mi te thi̱n banɛ rɔ cu wan ɛ yɔc ci kɛn bä kɛ ji̱ cieŋ thil gaat ba yɛ wɛn bä. Bi na cu bi ko̱r wek ni kɛ Jubɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thil mi bi kɛn lɔ lɛl ku kɛ lɔ jɔp ni jɛn ji̱ wec kɛn ku kɛ lɔ cuath ni tiec ti ji̱ kiɛn bi ben. Mi go̱o̱rä buɔk bi ɣöö te ro̱l buny, bi gaat bi ɣöö te ro̱l buny, bi ti diaal bi ɣöö te ro̱l buny. Thil mi bi lɛ diɛɛr ji̱ bä ji̱n wut bi ko̱r yo̱ tɛth thilɛ jɔkdu mi liɛc. Iyɔ kɛn wä ro̱l buny wä nɛy refugee wä kɛn kɛ mak ɛn thɔŋ gaat kɛn mɛn bikɛ kumɛ ro̱l buny bi kɛn wä jek bɛ wiak ko̱r mi di̱i̱t mi dee däk ni South Sudan kɛ pɛth. Dee kɛn wä nööŋ kɛ ci yuɛn bi wä nhɔk kɛn ji̱ ro̱l buny diaal nana wee liɛn i̱ wa na näk directly ji̱ mɛny ti jäl la dic. Cɛ bi gɔaa bi ko̱r luny ni kɛ. So nɔmɔ yɛn nɛy tin tik tin ji̱n ji̱thun kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë ram mi tik lɔcdɛ mi la duɔ̱ɔ̱r ma la wä lɔcdɛ kɛ pɛth. Ama la lɔcdun raan woc gɔl. Bia cu ben la ŋuɛn ti ji̱ raan rɔm ni macdu. Ɛn bia cu ben jal banɛ cu ben nyuɔn kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ gaat. Ɛn nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö dee nyɔk käm yɛ la message kɛ ɣöö gaat cɛ mɛn cɛ nɛn la ɣöth na ɣöth kɛ wä kä Eastern Akobo gɔaa ɣöth in daanɛ kä ɣöth kɛn diaal gat ci duɔth rɛ cieŋ. Kä mɛn gɔaa bä kä lɔw ci kɛn wä nɛn ɛ waŋ dee nɛy ti kɛn duɔth ani ci kɛn lɔc kɛn ca lɔ näk tɔ. So diɛw jɛ thil ram bi rɛ nhɔk duɔth gatdɛ kä thil ciek bi nhɔk bä duɔth. Kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c in nak na ja̱a̱ŋ thil ram päl kɛn. Inɔ kɛ ɣöö nɔ bä bia ben adapt the same situation. Ala gua̱a̱th mi ca ben nyuur thi̱n cɛ liŋ ɛn ɣöö ci na ben nyuur kä Ulaŋ. Ulaŋ rɛl rɛy piny. Bia ni kui̱ Sudan. Bia ni kui̱ rol buny mi tëë Ulaŋ mi tëë kɛ rɛw kɛ kuac jɛ rol mi tëë kɛ rɛw la te Ulaŋ rol buny thi̱n kɛnɛ Ulaŋ rɛw wiaa kä Ulaŋ rol buny. Ala ŋuɔk ŋa̱c jɛ gɔaa ɛn ɣöö cia border cia ŋuɔk. Yɛn ɛ ji̱ Akobo kä Akobo tëë kɛ rɛw wiaa kä Akobo rol buny. La bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö cia border cia ŋuɔk ti yɛn kä country in dɔ̱diɛn bia gaat kulɛ päl bia rɔ ri̱t yɛn ŋuɛ̈ni bia cu yiëër kɛ jɛ pɔl yɛn. Inɔ yɔn cia juɔc bia rɔ bar kui̱ yɛn bia rɔ survive thi̱n kɛ ɣöö ti yɛn kɛ dey kä bi Kuoth yɛ wä moc dey kä bä bia rɔ nak ley bia kɛ cam wi̱ni bia rɔ ro̱ŋ bɛl bia kɛ cam wi̱ni. Inɔ so nɔmɔ jɛn strategy bi ko̱r ɛ go̱r ɛn ta̱mɛ kä kɔn mi go̱r kɔn ɣöö banɛ succeed. I̱ yɔn wëë ben la ram wä läŋ tiathɛ. Thil ram bɛ lɛ tiath ku kɛn i̱ diaal in te guam i̱ bikɛ yua dee in te tin jiökiɛn mɛc. Te tɛɛr i̱ ɣöö ba kum dhil woc kä lɛn nuɔɔrä. Cɛ bi lo̱ jiɛ gan, cɛ bi lo̱ kä ŋu. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn ji̱ Ulaŋ kɛ ji̱ Nathir. Ko̱r dal dal lat kɛ mɛ kä Ulaŋ bɛ ŋa̱a̱m luny Nathir. Ram mi ŋäc jɛ dee gat näk ɛ ja̱ŋ kä pɛl ɛ gat ɛ woc ɛ cäŋ ji̱n thia̱a̱c di̱t wurɛ woc gatdu kɛn ciekdu lɔ̱ŋ lɔ duɔth la ji̱n yɔp bi yio̱w bikɛ la jɛ kä kɔɔriɛn ŋuɔk kä buɔt ɛ rɔ̱ŋ gaat bakɛ näk ɛ gaat dal yɛn kɛ dal dal lɔ cia ɣöö kum. Kum ɛ nɛmɛ thil ram pälɛ. Bɛ gat ben guɛcɛ kä kɛn ciekdu bay ji̱ wa cross fire wa lɛl jɛ kä nak jɛ ŋa̱ckɛ. So kɛn gaat nhɔk nɛy kɛ ko̱ dɔ̱ ci kɛn bi ci gua̱nikiɛn daar yɛ kɛn dɔ̱ dee lɔ gat dee na lɔ luɔ̱ŋ kä duɔ̱ɔ̱r mi cɛ lɔ di dɔ̱ cɛ bi guɔ̱ɔ̱r mi gua̱n a la̱t. Yɛn nɛy ti di̱i̱t lo̱cni bia wä lɔ li̱w yic kɛ yio̱w ti nyɔn nyɔn ka̱ŋ yɛ cɛ rɛc la thok duɔ̱ɔ̱r ram mɔ kɛ luak ba käp kɛ jɛ. Bia ku lɔ luɔth yɔn wa raan lɔ näk mi go̱o̱r jɛ ko̱ jɛn di luaac kɛn ɛ daar näk mi. But gaat dee yɛn kɛ woc ko̱ kɛ future fruit kä kɔn. Dee yɛn woc kudun. Kɛn ji̱ ram mi ci kɛn thiac mi wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi baap ɛn ɔ thi̱n kɛ ci ŋak dap wä kuäär kɛ cɛ wee luɔ̱ny wi̱c ilɛl ŋa̱n ni wä rɔɔd wä gaat. Gaat ci te thi̱n. Ko̱r lɛl kɛ dal dal bɛ tuɔɔk. Kä mɛn go̱o̱r ko̱r mɔ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱m mi ca sanctuary la ca gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱k ca gaat diaal bɛ rɛy lɔɔk ya ben tɔ̱ɔ̱k thi̱n pi la nɛy diaal i̱ wä thi̱n wän tin ciɛ lɛŋ ti te thi̱n. Go̱r kɛ bi ko̱r yo̱ tuɔɔk thi̱n ba yo̱ ben bo̱o̱k riath nhial ni rɔ ba ben däm rɔ ba näk bi kɔn kulɛ wiee run kä guic kɔn duɔɔr lɛ duɔɔr ni nhiam nath wa mi dieth kɛ gaat gua̱a̱m mi te liaak. Yɛn lɔw rɛɛt ɛ piny cua nyur thi̱n gua̱a̱m wiaa ni kui̱ buny. Mi te ŋa̱t mi te buny mi te rol ciɛ lɛŋ te buny wiaa thi̱n. Inɔ ŋa̱c jɛ gɔaan wä cia border ŋɔk cua lɔŋ thi̱n i̱ ko̱r thuɔ̱k ko̱r ja̱a̱n puɔ̱nydun cia bi nyɔk ni ja̱a̱ŋ jɛ ko̱ cä ni cia nɛn bä ni wä ja̱a̱ŋ ka rɛɛ kä ŋa̱t kä Nathir kɛn jɛn Wulaŋ. Bikɛ yɛ tuɔɔk gɔ̱r bikɛ na näk bi Kiir jiɔ naak mi ca gaat nööŋ cɛ gɔaa. Mi wä ko̱r in guam mi wä ko̱r wä ri̱t ba gaat ba näk ɛ nɛy tin guam bɛ ŋot bi ko̱r wä luny jɔk. Yɛn cua ko̱r cua ŋɔl yɛn nuɔɔrä kɛ thil caap ŋa̱tnɛ. So gaat ŋa̱cä kɛ gɔaa ni wä mɛn la summarization kä cä lat lɔŋ. Gaat raan make sure ni wä gaat ku cikɛ border ci kɛn ŋɔk ci wä Uganda, Kenya ki ci wä kä Ethiopia. Jɛn dee lat yɛn. Ɛn ni cɛ jɛny ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ kä go̱o̱r kä wä bia te clarification mi gɔaa kɛ jɛ nɔmɔ. Bia te mal. Bye bye.